Yesu Phwando Lokanidwa. Zina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu, chifundo cha Mulungu Atate komanso mphatso za Mulungu Mzimu Woyera zikhale nanu abale. Lero tikufuna kusinkhasinkha pamutu ona kuti Yesu Phwando Lokanidwa. Ndipo mawu athu tiatenga kuchokera pa Luka chapter cha 14 ndime ya 15 mpaka na ndime ya 24. Munthu wina amene ankadya nawo atamva zimenezi adawuza Yesu kuti ngodala munthu amene azadye nawo mu ufumu wa Mulungu. Koma Yesu anamuphera fanizo adati, munthu wina adakonza phwando lalikulu nayitana anthu ambiri. Nthawi ya phwando itakwana adatuma wantchito wake kukawuza oyitanidwa aja kuti bwerani pakuti zonse zakonzeka. Koma onsewo mmodzi adayamba kupereka zifukwa zokanira. Woyamba adati, ndidagula munda, tsono ndikuyenera kupita kuti ndikawuone, pepani sindibwera. Wina adati, ndidagula ng'ombe 10 zapagoli ndiye ndikukaziyesa, pepani sindibwera. Ndipo wina adati, ndangokwatira tsopano apa, choncho sinditha kubwera. Tsono wantchitoyo atabwerako adasimbira mbuye wake zonsezo. Apo mwini nyumbayo adapsa mtima nawuza wantchito wakeyo kuti pita msanga ku misewu yayikulu ndi yaying'ono ya mu mzinda muno, ukapeze anthu osauka, osimphina, akhungu ndi opunduka, ukabwere nawo kuno. Atabwerako wantchitoyo adati, bwana, ndachita zija munandilamulazi, koma malo ali akalipobe. Apo mbuye uja anamuwuza wantchitoyo kuti pita ku misewu ndi kunjira za kunja kwa muzi, ukawakakamize anthu abwere kuno kuti nyumba yanga izaze. Kunena zoona, mwa anthu amene ndidawayitanaja palibe ndi mmodzi yemwe amene azalilawe phwando langali. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anzanga, si zonse zosililika zimene zimasiliridwa, ndipo si wonse osilira amene amasilira amene amakhala ndi mtima wolandira chimene akuchisiliracho. Mufanizo limene Ambuye Yesu apereka ndi fanizo lomvetsa chisoni, ndi fanizo limene aliyense mwa ife anayenera kukhala pansi phee ndi kuwerengesa zinthu zimene amathamangira m'moyo mwake, zimene akangomva kuti uku amasiya zonse nkumazisata. Ena ndi maliro, ena ndi maphwando, ena ndi kunyanja, ena ndi kuvina, ena ndi kumiseche, ena ndi kundewu. Zimene ukangomva kuti zili uku, ulendo umakhala omwewo, waku bridal shower, waku ukwati, waku chinamwali, kwambirimbiri, kumademo. Mawu alero atithandize kumva chisoni kuti anthu amene amaoneka ngati akulirira chinthu china chake, mwayiwo ukabwera kuti chikalira inu chija ndi ichi, amayamba kuchuluka zonena, hayi chachedwa, hayi akungoti pati zinaso zimene zantangadirisa, mwakati. Anthu amalirira mpulumusi kwa zakazaka. Koma atabwera mpulumusi uja kuwauza kuti mpulumusi uja ndi uyu, anamukana, anamugenda, anamunena zambirimbiri mbwe. Mfumu yakonza phwando laulere loti anthu angopita akadye. Anthu safuna kudya. Imagine, anthu safuna kudya. Akuti aliyense wapeza zifukwa zokanira. Aliyense wapeza zifukwa zokanira. Osangoti tu aliyense wapeza zifukwa yaye, koma aliyense wapeza zifukwa zokanira. Choncho choyambirira mmutu mwawo m'maganizo mwawo, sindifunako. Komano ndingoyena kuti sindifunako ndipeze chifukwa chokanira. Ndiwina kuti ndapeza munda kumene ndikawuone, wina iyayi ndagula ng'ombe ndikaziyese, wina kuti ndakwatira kumene. Akaza champasa bize, ng'ombe zampasa bize, ntchito yake yampasa bize, kupeza zifukwa zokanira.
phwando limene aliyense mmene linkalengezedwa angati koma mwachita bwino, mwachita bwino, kuli phwando. Lero phwando lija latheka. All of a sudden aliyense alibe nthawi. Lero phwando lija latheka, aliyense akupezeka kuti pakali ndala pake pali bize. Ubize umenewu ukupereka uthenga kwa Mulungu. Ubize umenewu ukupereka uthenga kwa Mulungu mwini phwando. Kumuuza kuti zimene mukutitanira inuzo nzosafunika. Nati kayerekeza ndi zimene tikupanga ife pano. Zikutitanira inuzo nzopanda pake. Nkhani imeneyi ikuperekedwa pamene wina wanena kuti koma ngodala amene azayitanidwe ku phwando la mwana wankhosa. Mwayimva nkhani imene inayamba ndi munthu amene amasirira kuti ndi odala amene akaye pa phwando la mwana wankhosa. Ndi Ambuye Yesu pomuyankha akupereka fanizo limeneli kufuna kumuuza munthu uja kuti aise usaone ngati kuti kudala kumene ukuona iweko aliyense akukuona. Akumuuza kuti usaone ngati kudala kumene ukuona iweko aliyense akukuona. Ndi ochepa amene amachiona cha mtengo wapatali kukakhala pansi ndi Mulungu. Onena kuti ambuye ndi ambirimbiri, koma amene amakhala kuti ali ndi chidwi choti amene akuchula kuti ambuye akakhale naye pansi ndi ochepa aliyense pa zifukwa zake. Ena chifukwa choti ali ndi machimo awo safuna kuti Mulungu akazuzule, ena chifukwa chona kuti basa alibe naye chidwi Mulunguyo, koma nanga atani. Ambiri kukhala pansi ndi chibwenzi chawo kapena kukhala pansi kumapate ndiye amachiona cha mtengo wapatali. Koma ukakhala pansi limodzi ndi Mulungu wawo ayi. Ambuye Yesu akumuyankha munthu uja kuti zimene ukunena iwe kuti zosiririkazo tadikira. Pita ukamuuze Mulungu akonze phwando limene ukuliona ngati losiririkalo uone kuti ndi angati atapiteko. Ndipo ndithu onse anapereka zifukwa zokanira. Koma kunja kuno kuli njala, ayi koma weekend imeneyo kuli zochitika zina uku, ayi koma kuti ine ndilibe makobiri oyendera. Koma amanena kuti chinthu chimene sunga chipezere nthawi ndiye kuti sichofunika moyo mwako. Chinthu chimene sunga chipezere nthawi ndiye kuti moyo mwako nchosafunika. Chinthu chimene sunga chipezere makobiri ndiye kuti moyo mwako nchosafunika. Kupemphera kukanakhala kofunika, ukanakupezera nthawi, ukanakupezera makobiri, ukanakupezera njira yoti ukafikeko. Anthu amene atalonjeza kumvera Mulungu jatabwera anayamba kutchula zina, anayamba kutchula zomvera Mose. Kenaka iye anaona kuti iye Mose ujanso alibe naye ntchitonso, anayamba kumvera mafumu awo amene amaopseza kuti ngati simpembeza mafano tikugwirani pakhosi. Chimene anthu amayiwala ndi chakuti Mulungu akayitana sayitanira zokhazo zimene ukuziona iwezo. Mulungu akayitana olwatakuza kuti kuli mtanda pita, chifukwa ukuziwa kuti Mulungu ndi wachikondi, ndi wachifundo. Sanga ngokuyitanira masauso okhaokha ayi, pakamata 3 days pakabwera kuuka kwa akufa. Ifetu tayitanidwapo ndi makolo. Tayitanidwapo ndi makolo athu kuti tabwera kuno uzagwire ntchito iyi. Iwe kupita kumene kucha pomaliza mpamene umaziwa kuti makolo athu samandiyitanira ntchito ijayi, amafuna akandipase nsapato ya nyuwani imene anakagula. Ukanakana ntchito ija, ukanatuzingona ntchito ija, nsapato ija sakanakupasa. Yesu ndiye phwando lathu. Komanso Yesu amene ndiye phwando lokanidwa. Mwala umene amisiri omanga nyumba anaukana. Chifukwa chona kuti iye mwini adanena kuti ine ndine chakudya chopasa moyo, ndine phwando. Kuzera m'mawu ake Yesu ndi phwando, kuzera m'masakramenti Yesu ndi phwando. Koma phwando limene anthu amalikana, ngakhale amanamizira kuti akulifuna, ngakhale amanamizira kuna kuti ndi mbuye wawo, koma phwandoli anthu salifuna. Phwandoli anthu saliyika pa mtengo wapamwamba, ali ndi zina za mtengo wapatali moyo mwawo.
Yesu Kristu anazipanga iye mwini kukhala phwando. Koma chomvetsa chisoni ndi chakuti ambiri amalikana phwandoli. Kuchimwa kwa Mulungu kunalipo mulenga munthu ndi kumpasa zinthu zabwino. Lero mukuona zikuchitika. Zabwino zija zamutangwanisa munthu uja mpaka na kumwiwala mlengi wake. Wagomedwa ndi zolengedwa kuposa amene anazilenga zinthuzo. Bible imanena kuti kumeneko ndi kumbwambwana, kukonda cholengedwa kuposa amene anachilenga. Kumvetsa chisoni kwa Ambuye Yesu amene anazipereka kuchokera kuzanja lamanja la Atate kuti abwere pansi pano anthu apeze mpumulo pakumulandira. Iye kufika popanda umulandira. Iye kufika ena kumafuna kumupha. Aliyense balala, aliyense kupita kuchake. Yesu Kristu ali ngati mana otayidwa, ali ngati mana ongopondedwa, ngala ya mtengo wapatali yongopondedwa. Mukatenga Yohane 1 ndime ya 11 akunena kuti anabwera kwawo ndithu koma anthu ake omwe sadamulandire. Komabe ena adamulandira nakhulupirira zina lake, ndipo amenewa iye adawapasa mphamvu zoti akhale ana a Mulungu. Kukhala ana a Mulungu kumeneku sikunachokere nkubadwa kwawo kapena kuchifuniro cha thupi kapena kuchifuniro cha munthu ayi, koma kunachokera kwa Mulungu. Amene adamulandira analandira zazikulu koposa zimene iwo ankaziona. Yesu Kristu, Phwando Lokanidwa.